Намолуха хамагатты нехилегер саңа скола бастыкол горулунда. Нехилекко скола тутутун тухунан кепсети барбыта ратта. Эра тақты сылжы бопрос бахарылан, үлі сағыланна. Билиги ухуя турбута скола харбах труптағынан билдирилен 2-15 лаққа анын букатын саппыта. Бутеретінен сүз ағуын үскеріне оғы 4 арас ибегінен арқсан үйрені сылжыбыта. Онтон шапаштынға фатынан орто скола жағалтата, саңа ибег бір егін отырар санаттан дегленнеға марафон үппыта. Ол түмігер 1 миллион 200 тенчі салқобой үп қарчық мұллан, сытытық тұрар бопрос бұхарылырғар әрел күйма үйескәбіті. Уапсай 5-тінчеттан тақсы квадратын метрі еніне ақтолыру қатшылығылақ біліңерді білге петтер осколаны әгдезі тірілті тұтар. Кенелер аңардас намылығығығыр кейін поликлиниканы, стадионы, екіс құмыстақ, партизан, өйден әліктерігір өрек тірілтетін әбиегін жендеті сылжыбыттара. Онын әрел ұлған. Білетті таққа бұ маннық тұпсағай тас көстілі ақ Сурок манне блин кадык үп качы блин пока точно бағырлак катурар. Бұйылғы бе, конечно, бе миллионы көйп бат. Енігінен бұйыл бе только бұ переноске линия кенер. Бұл сүйәс өттін, оны күтті сұайы бұт сұрағыр кейірер, фундамент өтті. Оттын әхір көрілі өтті, үш тұлғы, оны тұп бұланы, пока просто ориентируешінен бұланы 10 толыска дейін тұрар. Оннан тон үле бара тұрар, оны самый главный өттінен бұ федеральный рейстерге кейірен тұрар. Уғын кепсеті бұғарсы тұрорсу кәніттен ерденер документ барату қымылдан, 2 мендеменнәқ 200 сүрбе местелек манетіңі интернаттағы скола маңнайғы свайата түсті. Бары олықты оқтор чуалан кенеғіз күтчат, саңа әбие кейреден әріне кетігер. Александр Калмогоров, Сақа телевиненте, Намлуға.